Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Keén asó añárar Ruáingga báiyain ókkol? Ar duniyar mazé asó de Ruáingga koum ókkol, Allah ye beggúnore hefazot rakók. Aijjar ziyán niki news eriya, yián de asé Bormar bútottu ground level de asé news. Tóile news or mazé de asé ze information ground ottu aiccé, tóile hás gorí 10 zon foijjonto Ruáingga Bormar government or military genocider ókkole de asé dóri loi giyói, eçe de asé gura maiyafuain foijjonto asé. Ar tóile ehón Sindi Prang, Gudam Piyeng, tóile aró ehón Sansi Prang, Risi Prang, Titi Prang, tóile Busidongor lamattu zaga iínor mazé Bormar de asé military, bicí military Bormar government ottu ainné. Tóile aníyore innocent manúic ókkol, am public ókkol, general public ókkol, zetará honó hóraf hamot baza nái, honó mikká baza nái, héndilla manúic ókkolóre dóriyore, tuáñra de asé ARSA loiyore link asó, tuáñrare en hoiyore, tóile already 10 zon foijjonto manúic dóri loi giyói de, yiánor information faa giyé. Tóile bicí military ókkol aiccé, tóile tará ehón fara fara góliyore manúic ókkolóre hóirani gorér, harassment gorér, ziyán tóile kanuni honó ekkán no, unlawful, obisari, honó ekkán insáf sára innocent manúic ókkolór uore target gorér. Tóile añára zeddúr ground level information faiyí, hás gorí, tóile Fumiyalir lamattu, zeçé niki murá hañsá hañsá de asé fara ókkol zedún asé, hás gorí Sansi Prang, Titi Prang, Risi Prang, tóile endilla untu de asé bicí zaga ókkolot eriya, tóile héçe de asé endilla harassment gorér, manúic ókkolóre dóri loi zargói. Toi ehón añárar zetará farar mazé asó, murubbi ókkol, farar óccoromú ókkol, farar de asé raiyemú ókkol, tóile tuáñrattu bicí carefully, zettór mazé añára Bormar decót roiyí, Bormar kanunoré mana foribó, Bormar kanun motafek añárattu insáf, cálic, ziín adalot, ziín niki asé, iínoré sóiyi gorí gorá foribó. Ar de asé añára Arkanor hók tuaidde manúic, right tuaidde manúic, añáráre hókottú mahárum goijjé de etolla, añáráttu right zorurot de etolla bóli, añára right or bóli fight gorí de etolla, añára honókkan de asé hóraf ham loiyóre involvement táki nofariyúm, ziyán de asé farar uore lussani aibó, zobinor uore lussani aibó, manúic ókkol dec sári neeli dágo foribó, endilla ham añára onorá ground or mazé zetará así, tarár malor uddá zanor hefazot, safety bicí zorurot. Hétolla añáráttu Bormar government e saát de yían añára gorí nofariyúm. Bormar government e añáráre bout dhoilla mojburi goríbo dec sára goríbolla, lekin dec sáriyóre añára neelibolla honó hálotot kucíc nogoríyum. Zodi dec sári de felaiyé de óile, ehón kessú manúic decór bútore asé de tolla, aijja Ruáingga bóli hoi, Arkanor zobinot Ruáinggar mustakbol bóli hoiyóre Ruáinggaye báfi faredde. Zodi tuáñra dec sári, zobin sári zodi añárar uore ottiyacari aiyér, en hoi eri doódde óile bicí yían golot óibo, endilla wrong decision, de asé wrong faisala noloiyó, ze honókiye duk faileyó, zodi zulum faileyó, zobinor mazé nizor meçiré sibi dóriyóre táa foribó, yían añáráttu bicí húciyar. Meçi eri di nofaribá, zobin eri di nofaribá, nizor woton eri di nofaribá, woton hoódde yían añáráttu eçé táa foribó, táiyore fight gorá foribó Bormar government loiyóre. Toi etolla hoóidde, eén ekkán ham añára nogoríyum, ziyánor zoriya añáráttu dec eri di dágo foré de endilla ham añára nogoríyum, endilla golot decision añára noloiyúm. Yían onoráttu bicí húciyar. Kiyólla Bormaye saádde, ehón Borma loi Mogor de asé e loi mili Arkanor zobinottú Ruáinggare dafaibolla bout dhoilla master plan goríbo. Mogor ettú de asé fara fara héndilla maimbo ókkol félai di, iín de asé Ruáinggar de asé hóraf maincé gorér en hoiyóre hoibó. Tóile bout dhoilla propaganda ókkol saraibó. Lekin e propaganda iínor mazé añára noforiyóre, añára Bormar kanun motafek soli de peace loving manúic de yían añáráttu duniyaire zendilla añára forisoi dir, endilla añára de asé muúmikká yó endilla añára ham gorí zaiyum, yían hoitó mone hoó. Toi ehón ziyán news eriya, yían de asé Chinese top diplomat mani Chinor de asé foreign ministers, zibá Bormar mazé visit gorér, Bormar mazé aiccé. Tóile ehón zettór mazé duniyaiye vaccine, coronavirus or dabai ókkol nelai diyé, ehón duniyaiye de asé American kumpani, Briticor kumpani, tóile Jarmanor kumpani zettór mazé neelai diyé. Tóile ehón Cinaiye dase South East Asiar dec ókkol hokkán asé, yián dóribolla buli, tóile dece dece gura cúru gorí diyé, ere bútore foila cúrur mazé Bormat. Tóile Bormar mazé aiyóre 3 lak Cinar dase vaccine dibo buliyóre, Cinattú banaiyé de ze vaccine, 3 lak Bormar mazé dibo buliyóre wada goijjé. Toi yar bade zaiyóre Cinar diplomat, ziba Cinar foreign minister eriya, tóile ki hoiyé, Cinaye dase Bormar dase bordari elakar mazé zin niki revolution group ókkol asé, arm dóredde ze group ókkol asé, Bormar loi fight goredde, tarar loiyóre zetukkun niki cántir dialogue zin niki gora forer, peace process zin niki gora forer, inor mazé main player hísafe Cina dase, inor mazé involvement asé, Cinaye ham in gorer en hoiyé. Tóile Bormar military ókkol loiyóre, e dase dóro, endilla oinno oinno cangor party ókkol, zetará átiyar dóijje de party ókkol, tarar loiyóre zin niki hotábattára solar, inor mazé Cina full involvement asé, Cina baza asé, Cina sát asé en hoiyé. Tóile Cinaye inor mazé full sát di zar en hoiyé. Yar bade hoiyé de ki, ziba ehón noya government, ibare Cinaye support gorí zaibo. Tóile foila cúrur mazé Bormar president loi dol óiye, yar bade Bormar state councillor Aung San Suu Kyi loi dol óiye, tóile aijjar din ziba aiyér, ibar mazé Bormar Min Aung Hlaing, military general Min Aung Hlaing loiyóre dol óibo. Tóile tará dase ar yar bade, ziba niki Rohingyar issue yó dase tuli dóijje. Ar Rohingyar issue tuli dóijje de Rohingyar ze return wapesi, tóile inor mazé Cinaye ki rule kelar, tóile Borma, Bangladesh, dini decor dase ze ekkán mazor iya, yián loiyóre tará kelai zar en hoiyé. Toi ehón dase ki hoiyé, China's foreign minister ziba niki Wang Yi discuss closer cooperation with Myanmar en hoiyé. Tóile itte foila cúrur mazé aonor bade dase te ze hotágin hoiyé, tóile inore news e leikké de uwa. Tóile ki hoiyé, it also sought to speed up the return of Muslim Rohingya refugee from camp in Bangladesh. Bangladesh ottu hoçé wapes Bormat nibolla Rohingya minority, Rohingya Musolman, tóile inor uore yó te dase ham gorí zar. 7,30,000 Rohingya zin Bangladecot asé, 2017 mazé military crackdown or zoriya, operation solonor zoriya neeliyóre Bangladecot foóñsa gai foijje, tóile inor uore full ham gorí zar en hoiyé. Tóile Beijing play, tóile Beijing e dase full inor mazé tará kelai zar, ham gorí zar. Tóile Cinaye to hono world market dóri no faribo vaccine or, tóile ehón Asiar dóro te Brunei zaibo, tóile Malaysia zaibo, endilla Borma, endilla dec ókkol inor mazé te hokkánor mazé guriyóre, tóile kessú dabai tabai besi fare ne, vaccine teksin besi fare ne. To yián saibolla buliyóre te dase guredde hás gorí. To yiáno buza fori.